Le train filait à toute allure vers l'ouest, emportant avec lui les derniers échos d'une vie qu'elle ne voulait plus. Par la vitre, les paysages défilaient, les tours de verre de la capitale s'évanouissaient, remplacés peu à peu par des champs nus, des forêts effilées et, plus loin, l'odeur invisible de la mer. Élodie ferma les yeux. Paris s'éloignait, enfin. Elle avait laissé derrière elle son appartement du 11 arrondissement, les cafés qu'ils fréquentaient tous les deux, les soirées à rire au bord de la Seine, et ce parfum de trahison qui lui collait à la peau depuis des semaines. Julien. Rien qu'à ce prénom, son cœur se serra. Ils avaient vécu 3 ans d'une passion tendre, presque trop belle. Architecte prometteur, il lui avait fait croire à un avenir ensemble, un loft à rénover, un chien, peut-être un mariage. Jusqu'au jour où tout s'était effondré, brutalement. C'était un jeudi pluvieux. Elle avait oublié son écharpe chez lui et était repassée à l'improviste. La porte entr'ouverte, un rire de femme, puis la voix de Julien, basse et complice. Ce qu'elle avait vu, quelques secondes plus tard, lui avait transpercé le cœur. Le monde s'était arrêté net. Elle n'avait rien crié, rien cassé. Juste refermé la porte doucement. Puis elle avait marché des heures dans les rues détrempées de Paris, incapable de pleurer. Le lendemain, elle avait acheté un billet pour la Bretagne. Le train s'arrêta enfin à Quimper. L'air salé lui fouetta le visage quand elle posa le pied sur le quai. Ici, tout semblait plus simple, les visages étaient moins pressés, le ciel plus large, et la lumière moins cruelle. Une amie d'enfance lui avait prêté une petite maison en pierre au bord de la mer, à quelques kilomètres de Bénodet. Rien d'extravagant, 2 pièces, un poêle, des volets bleus, et le cri des mouettes pour réveil. C'était exactement ce dont elle avait besoin. Les premiers jours, Élodie resta silencieuse. Elle marchait sur la plage, observait la mer changer de couleur, écrivait quelques lignes dans un carnet qu'elle n'avait jamais montré à personne. Elle essayait de comprendre comment on pouvait aimer quelqu'un au point d'oublier qui l'on est. Le soir, elle regardait les vagues s'écraser contre les rochers, et se disait que la douleur aussi finirait par s'user, comme le sel sur la pierre. Un matin, alors qu'elle faisait ses courses au petit marché du village, elle croisa un homme qui dessinait là. Elle sur un carnet. Grand, les cheveux un peu en désordre, un regard tranquille. Et elle leva la tête quand elle passa près de lui. Vous aimez les marchés, demanda-t-il avec un sourire. J'aime les gens qui les dessinent, répondit-elle en haussant les épaules. Et elle rit doucement. Il s'appelait Matisse, illustrateur pour un magazine de voyage. Il venait en Bretagne pour un reportage sur la côte. Ils se retrouvèrent le lendemain, presque naturellement, autour d'un café face au port. Ce n'était pas un coup de foudre. Plutôt une accalmie. Avec lui, elle parlait sans se forcer. Il ne posait pas de questions sur son passé, et elle ne lui demandait rien du sien. 2 âmes un peu cabossées, qui partageaient le même silence. Les jours passaient. Élodie reprenait goût à la lumière. Elle redécouvrait la simplicité, cuisiner, marcher pieds nus, respirer sans penser à ce qu'elle avait perdu. Matisse venait souvent la voir. Il peignait côte à côte, elle avec ses mots, lui avec ses traits. Un soir, il lui demanda « Pourquoi t'es venue ici ?» Elle hésita, puis murmura « Pour oublier quelqu'un. » Il hocha la tête sans insister. « Alors j'espère que la mer t'aidera. » Elle garde tout, mais elle finit toujours par rendre ce qu'elle emporte. L'été approchait. Les jours s'allongeaient, la lumière dansait sur l'eau, et dans le cœur d'Élodie, quelque chose commençait à se réparer. Julien lui écrivait parfois des messages brefs, coupables, je regrette. Reviens. On peut recommencer. Elle ne répondait pas un soir, pourtant, elle relut tous leurs anciens messages. Pour la première fois, elle sentit non plus la colère, mais une immense lassitude. L'amour qu'elle avait pour lui s'était éteint sans qu'elle s'en rende compte. Elle referma son téléphone, ouvrit la fenêtre, et laissa le vent s'engouffrer dans la pièce. Paris n'existait plus. Il ne restait que la mer, le cri des goélands, et le bruit d'un cœur qui bat encore. Quelques jours plus tard, Matisse lui proposa de l'accompagner dans l'une de ses excursions en bateau. Ils partirent au matin, l'horizon à perte de vue, le soleil doux sur la peau. Tu sais, dit-il, quand on est au large, on ne pense plus à ce qu'on a laissé derrière. On pense juste à ne pas chavirer. C'est peut-être ça, la vie, répondit-elle. Apprendre à ne plus regarder en arrière. Leur bateau longeait les falaises. Des cormorans volaient bas, le vent portait l'odeur du varech. Élodie sentit quelque chose se détendre en elle. Une légèreté qu'elle croyait disparue. En fin d'après-midi, ils accostèrent sur une petite île presque déserte. Ils s'allongèrent dans l'herbe, sans parler. Puis Matisse lui tendit un carnet. Tiens. Dessine-moi ton Paris. Celui que t'as quitté. Elle sourit. Il n'existe plus.
alors dessine celui que tu veux retrouver. Elle prit le crayon, traça quelques lignes hésitantes. Une silhouette, une fenêtre, une mer au loin. Elle rit. On dirait plus la Bretagne que Paris. Parfait, dit-il. C'est peut-être que ton cœur a déjà déménagé. Les semaines passèrent. Leurs rencontres devinrent plus fréquentes, plus douces. Il y avait entre eux une lente évidence, une complicité qui n'avait besoin d'aucun mot. Un soir, alors qu'il regardait le coucher du soleil depuis la digue, Mathis dit simplement, « Je ne veux pas savoir ce qu'il t'a fait. Mais je sais ce que moi, je ne ferai pas. » Elle le regarda longuement. Et elle ne promettait rien d'impossible. Il parlait doucement, comme on parle à une blessure. Alors elle se rapprocha, posa sa tête contre son épaule. Pour la première fois depuis des mois, elle ne pensa plus à ce qu'elle avait perdu, mais à ce qu'elle pouvait encore vivre. En septembre, la saison changea. Les touristes partirent, les plages se vidèrent. Élodie décida de rester. Elle trouva un poste d'enseignante dans une école du coin, et rendit les clés de la maison qu'on lui avait prêtée. Elle loua un petit appartement face à la mer. Julien, un jour, vint jusqu'à Quimper. Elle le vit arriver, surpris de la voir si apaisée. Tu m'as manqué, dit-il. Elle répondit calmement, non, Julien. Ce qui m'a manqué, c'est la personne que j'étais avant toi. Et celle-là, je viens de la retrouver ici. Et elle resta silencieux. Elle lui souhaita bon courage et s'éloigna sans se retourner. Le soir même, elle rejoignit Mathis sur la plage. Le vent soufflait fort, les vagues éclataient sous la lune. Tu lui as parlé, demanda-t-il. Oui. Et je crois que j'ai enfin fermé la porte. Et elle la regarda longtemps, puis lui prit la main. Alors ouvrant une autre. Elle hocha la tête, les yeux brillants. Peut-être que celle-là mène à la mer, ou à moi, dit-il en souriant. Ils rirent, portés par la douceur du vent. L'hiver arriva. Et la Bretagne se fit plus rude, mais aussi plus belle. Les tempêtes battaient les vitres, et dans le petit appartement d'Élodie, la vie s'écrivait autrement. Le matin, elle préparait ses cours. L'après-midi, elle marchait sur la grève, écharpe au vent. Le soir, Mathis venait la retrouver. Et elle dessinait pendant qu'elle écrivait. Leur silence se répondait comme deux notes d'une même chanson. Un jour, elle relut le tout premier texte qu'elle avait écrit à son arrivée, je fuis Paris. Je fuis ce que j'étais. Je fuis l'amour qui m'a brisé. Elle prit un stylo et ajouta en dessous, mais parfois, fuir, c'est revenir à soi. Elle sourit. À eu printemps, Mathis exposa ses dessins à la médiathèque du village. Parmi eux, un croquis attira l'attention de tous, une femme de dos, debout face à la mer, les cheveux soulevés par le vent. Le titre, la fille qui a laissé Paris derrière elle. Quand elle lut ces mots, Élodie sentit une larme lui monter aux yeux. C'était elle, oui. Mais plus celle qui pleurait dans les rues grises. Celle-ci regardait l'horizon, libre. Après le vernissage, Mathis la rejoignit dehors. Tu te reconnais, demanda-t-il. Oui. Et je me pardonne. Et elle lui prit la main. Alors c'est que ton histoire recommence. Quelques mois plus tard, par une matinée claire, Élodie se leva avant l'aube et descendit jusqu'à la plage. Le ciel se teintait de rose et d'or. Elle inspira profondément. Et la mer, fidèle, venait lécher le sable, comme si elle lui murmurait, tu as tenu bon. Elle sourit. Tout ce qu'elle avait fui n'était plus qu'un souvenir lointain. Paris, Julien, les larmes, la pluie, tout cela appartenait à une autre vie. Désormais. Elle n'était plus la fille qui avait fui. Elle était celle qui avait choisi. Était dans le murmure du vent breton, elle entendit comme une promesse. L'amour ne meurt pas. Il se transforme. Et parfois, il renaît là où on s'y attend le moins. Elle tourna le visage vers le soleil qui montait lentement. Le monde lui semblait neuf. Un goéland passa dans le ciel. Élodie sourit encore, les pieds dans l'eau, libre, apaisée, vivante. Elle avait laissé Paris derrière elle. Le point était trouvé, au bout du voyage, le plus beau des retours, elle-même.